Eşsiz güzelliği, muhteşem doğasıyla Karasu Şelalesi. Burası Osmaniye Düzüçi ilçesi Sabun Çayı. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar Karasu Şelalesi. Burası Düzüçi'nin meşhur mesire alanı. Tabii güzelliğiyle, doğasıyla insanları hayran bırakan bu görmüş olduğunuz Karasu Şelalesi ve bu eşsiz manzara. Belediyemizin sunduğu hizmet aynı zamanda zipline parkuruyla da değerli misafirlerine hizmet vermekte. Arkadaşlar şu manzarayı sizlerle paylaşmak istedim. Burası Osmaniye'nin Düzüçi ilçesinde bulunan Karasu Şelalesi. Şu manzarayı birçok yerde bulamazsınız. Evet, burası da zipline parkuru. Şöyle yakınlaştırayım. Karşıdan kemerimizi bağlayıp geliyoruz. Bu güzel doğanın, bu güzel manzaranın üzerinden adeta bir kuş gibi süzülüp geliyoruz. Evet arkadaşlar. Tüm dostlarımı, tüm arkadaşlarımı bu eşsiz güzellikler içerisinde ağırlayabilirim. Herkes davetlimdir. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Etrafı dağlar, ormanlarla çevrili. Müthiş güzellik. Müthiş bir manzara. İnsanlar buraya akın akın dört bir yandan geliyor arkadaşlar. Kısaca Antep, Kahramanmaraş, Osmaniye, Mersin, Adana. Çünkü ilçemizde birçok spor dalına da hizmet veriliyor. Yürüyüş sporları, dağcılık, orman gezisi, her türlü etkinlikler var. Şu anda biz sabah saatlerindeyiz. Sakin bir şekilde etrafı size göstermek istiyorum. Yani burası yaklaşık bir yarım saat, bir saat sonra insan kaynayacak. Tüm misafirler gelecek. Piknikler, eğlence had safhada olacak arkadaşlar. İlçemizin bu güzelliğini sizinle paylaşmak istedim. Yani şu yolda yürümek bile bir ayrıcalıktır diye düşünüyorum. Harika bir manzara. Bu güzelliği elimden geldiği kadar herkese tanıtmak istiyorum. Herkese bekliyorum. Buyurun, misafirimiz olun. En güzel şekilde sizi ağırlayalım. Bu Sabun Çayı yani çok da bilinen bir yer değil. Bu güzellikler saklı kalmış. Ama yine de birçok insan tarafından keşfedilmiş. Çevre illerden akın akın buraya gelip piknik yapanlar, zipline parkurunda eğlencenin doruğuna çıkan insanlar,
Bu yukarıda görmüş olduğunuz yürüme yolu da videonun başında söylediğim gibi Karasu Şelalesi'nin üst tarafına gidiyor. Uzunca bir yürüme yolu. Takribi 500 kilometre, 500 metre, özür diliyorum, 500 metre kadar bir yürüme yolu var. Ve oradan büyük şelalenin üzerine geçiyor insanlar. Tabi orada yüzme yerleri falan da var. Arkadaşlar, burası Osmaniye Düziçi. Hepinizi bekliyorum. Bu havanın sıcak olduğu, baharın, yazın başladığı bu zamanda hepiniz davetlimsiniz. Görüşmek üzere.